Di depan rumah tahu-tahu lewat kue rangi asli Betawi. Oke, ini gue beli dua, satunya itu cuma Rp5.000. Nah, murah banget kan? Nah, kue rangi ini perpaduan antara kelapa kering kayak gini nih dicampur tepung beras kalau kata abangnya ya. Nah, terus ditopingin sama gula merah. Beh, rasanya itu kita cobain nanti ya. Nah, ini kalau sore sering seliweran di depan rumah nih, maksudnya di daerah sekitaran Mampang Perapatan. Nah, selain kue rangi ini gue cinta banget sama kue-kue basah ya. Suka banget tuh kalau pagi-pagi ya ada yang jual kue-kue basah, itu pasti gue beli yang kue karabikang, terus pastel, kemudian kue pukis. Nah, tuh kalau pagi tuh pasti ada, apalagi kalau misalkan di pasar tuh ada martabak sama kue-kue basah tuh yang bejejeran ya. Kalau bahasa Betawinya tuh bejejeran tuh. Banyak, tinggal pilih mau ada acara atau apapun arisan gitu kan. Tuh tinggal beli aja di situ tuh di pasar. Banyak aneka macam-macam kue di sana. Nah, ini tuh udah dipakein gula merah, udah diangkat nih sama abangnya nih, udah mateng guys. Beh, mantap banget tuh ya. Panas-panas tinggal siapin kopi atau teh, tinggal diseruput. Beuh, mantep banget. Oke, ini langsung aja kita review ya. Iya lah, bahasanya review. Halo guys, hari ini nih gue mau nyobain nih tadi yang gue baru beli, kue rangi tuh. Ini cocok banget nih perpaduan antara kelapa sama gula merah. Endol. Kita coba ya. Bismillahirrahmanirrahim. Lumayan. No. Ini kalau misalkan dimakan panas-panas lebih mantep. Gula merahnya itu mana ya? Bisa banget sih. Nggak habis kalau makan semua ini. Soalnya manis banget. Kalau udah dingin, rada alot. Jadi jangan panas-panas. Baru matang, mantep. Cocolin kopi. Teh hangat, mantep.